الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 37 мукъана хилла да КӀиабли къотӀи, Мадиналъул агьлуялъ Авсацаги, Хазраджацаги, аварагацаги гьаму кинабго къотӀи къабулги гьабун, нахе ана гӀол, хӀе мехаца гӀол къотӀи гьабура мехаца гӀол, шайтӀанги, илбисги ахьтана, нужеде данде къотӀи бугила асхьабзабацаги аварагацаги, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, гьавунха. Гьанже гьеб хабар киса кибегу тӀебитӀана. ГӀол Авсавги Хазраджавги гӀол хӀинкъара меца аварагас де амна хӀинтлица 37 бицанов, ай нужее хӀинкъи букӀиналлелъулха. ГӀозу гӀол кина киян гӀол, гӀозу чӀахьи-чӀахьи гӀозу гӀол Къурайшия дараанигиха, лъу маьӀна хадуб бицунаб гуаниб, гӀол рор чӀезергила гӀурасах. ХӀинкъи букӀиналле гӀозеха. Абу Жахлида, цинга Амр бун Ас, жиги Иса Муслида, хьаста хазу бутӀруда Къурайшия даг жоги раана кинабгу гӀо жуаллу, гьаратлха, илбисаллу. ГӀол Къурайшиязу кинабгу чӀахьи-чӀахьи гӀо бутӀру рачӀана, гӀол Миналда ансариял, Мадиналъул агьлу чӀара бакӀатле гӀозги абуна, цинги гӀоздехун, я Авсалги Хазраджалги, жеде кхишванла хабар нужа чӀанла жеде гьав аварагасухъе, Мухьаммад аварагасухъе, саллаллаху гӀалайхи ва салламасухъе, жеде да гӀуртла гьев нужедего аскуй вачини. Нужи цесе къотӀиги гьабуна жеде да дан дарагъизи. Хадуб абулагваз Аллахас хьаги, цо хьаги, къафила гьечӀила, нужгӀан гьуркьуб рагъ жеде кезе ботлун гьечӀилха. Абунилаз. Гьанчу гӀол цадахъ рукӀарал капурзаби, мушрикунал, Мадиналса рачӀарал капурзабада балъго-балъго, гӀадамаса лъалару хьалдалъа ун рукӀарал, авараг удан чӀвази. Гьанчу гӀол тланила, гӀол цадахъ рукӀа Мадиналъул агьлу, капурзаби хажиги Иса Мусе чӀел, Авсаджуги, Хазаджуги гьедарзе тланила гӀол. Гьединаб жо букӀинчӀила. Гьединаб жо деда лъаларила. Гьанчу гӀозот лукӀарал, ГӀожу ГӀабдулла бин Убай, мунафикъзазу бетӀер хӀемехаца хӀазу вукӀара цу векхангиха. ГӀовцин тлалила, гьеб жо нойца бицун жо хӀересси бугила. Жинде цӀеххе чӀогун жугу дант бачӀу жидер къамал шимниги жо гьабуларила. Гьабуле букӀараб ани, гӀо Мадиналдаго, гье жинде бицунала жеде ца гьаниб гьабизеб гиб жо. Хьаза лъаларалъу хараски. Гьедилан абула капурзабаца хьазде. ГӀол божанила узда. Къурайшиял божанила азда, цинги анила аланиса. Уже хьеж тлумугелъу, хьежги тлу нахъе Мадиналъу агьлуги анила, амма сурону, Къурайшиял тланила хал гьабизе, балагьизе, рагӀмугелъу узда хабар. ГӀоб уже цинга гӀол унха дусан, ураса унха дусан хьакъалъу матанил узду. БичӀчӀанила гӀол авараг удан чӀван вукӀаралъи. ГӀоб лъара мехаца хеха музда хадур анила гӀол Къурайшиял, ярагъ жуги банха. Ай гьезда гьинса квезек кӀечӀо уже рикӀкӀад унатун СагӀд бин ГӀубадатги Мунзир бин ГӀамрги, радияллаху тагӀала гӀанхума, кӀиявго асхӀабха. Гьал квезе шванила зукхиха. Ай, гьал кӀиято хадур гӀанила гьал СагӀд гӀуз кунила, СагӀд бин ГӀубадат кунила, Эсе кутакаб гӀазабги кьунил гьезха. А Мунзир Гьениса ворчӀанила, тӀурун ворчӀанила Аллахьас хьоссар хьуна лоха. Хьанчи хьав СаӀд ибн ӀубадатаццӀа бицуна бугу. Гъу дина гъу хадур гира чӀун гъузу жу кура мехаца. Кунила гъузу жуха. Вухханила жиндира хаб габуро дадилан кем хо кура рухханила жиндира гъуз. ХӀаьта вай Маккал дижу шези Ӏан тлабун ле жинда, гьинигу жиндигу раски цӀацӀанила гъузха. Цу риза, рас бугу, чигу кӀунгу хав, радияллаху таала анху, хьа Маккал деш шезан хьагӀатлан вачан лужуха, тлабула гухлаг. Маккал деш шеда жинди аскура чӀанла цо гичи, хӀевгу Абул Бахтари ибн Хишам, хӀевгу аваргаса кутака зарагӀал вокӀар кабурчиха. Жу куфро до хвезиги хору. Хьасабун ла цингасте, бала, рикӀвазетлан ласте, балахь бугила дуе. Дудаги, цоаги, къурашиятаги гьуртлуб, олугъуб дуца цӀунаро чи гьечӀила, я мунгун къотӀевро чи гьечӀила. Киян тланило. Хьанчи мун цӀунизе чи гечӀилаха, мунгун я цоаги, я дуца цӀунаро чи гьечӀила, хьанчи дуде тӀадев захьматлъи бачӀаца мун цӀунизе вукӀина къурашият вортлъа. Зо букӀинчишха цӀуни кутаката машураб жуха. Ай, бастабичӀнаха мун хьанчи хвасарозе чи гьечӀу жерица дуе, ботлараб хьабизе бугу. Хьа дилан кемни кӀорзитлан лусу. Хьасамна цинги бугила. Жинца цӀунаро чай ругила нужи дуртл. Жу гъо Мадина тукемеца база къазар хой вачӀаро Жубайр бин МутӀим, хӀавку, хӀевку хӀезу бетӀер аваргасас бишун зарагӀал блокаро. ХӀев жинца цӀунанила, база къазар хой вачӀаро меца. ХӀесе зулму хӀабзе ботлав чазыш деша хӀара дарге хӀев жинца цӀунанила. ХӀедингу Хьарис бин Хьарб бин Умайят. Абу Суфянил вац. ХӀевги цӀунанила хӀедингу жинца. Бицунаб гу асанчи. Хьанчи хьасабунила батани, эдиланго балахь букила дуй батани ахьтайла хезу, кӀиязугу цӀарадаллун, хӀе рачӀуна да дуй кумекалла риххизи. Ахьтанилав. Ахьтанила гъо ахьтара меца гъо ба гъуста аскуца су чи анила гъо зукхи кӀиякхигу. Гьав кӀиягу цӀунаро чи асухиха, ратанило машкида жон гъуз абунила, цо пулано чу вукила, Хазраджа да са Мадиналло ахло да са хай вухула вукила гъо. ХӀев ахьтайла вукила нужер цӀарадаллун. Гъуз абунила ци шиули хӀев. Гьав чияс абуна цинги, эса абула гила хажу СаӀд ибн ӀубадатӀ вугила, радияллаху таала анху. РачӀанила усухъи, гъоз хвасар хьавна лозукъ ховха. Гъоз хьанчи хьаб хьисабаби, удаанги букӀар гъозутло чи лъийла абла жуха. Гъозагу цадакъ вугил, хьазу кабуза гъозу бутӀрул, шай гъозу вуху вугил, хьалеб хьагӀаб жу гъозутло букӀараб, итла дуе киян тушман гъу чи вугуниги, гъоб цӀунийла абла жу гъоз цӀунулеб кӀарабха кутакалда. Хьанчи хьав цӀидасан СаӀд ибн ӀубадатӀ бицунабгу, радияллаху таала анху. ХӀедина жу веб къалма дортлу, къурашият дортлу вуги мехаца вухула гъуз. Вухула жу кӀармеца, гьав, асав хьалчаца, гьав кӀиеца, хвасар хьавлидза мумкинаршха. Жинде хӀедингу цо гичи вачӀанла тӀаде цо кутакалда цо берцинаб хӀумераллу вор хатав. Кутакалда берцина чу вачӀанила. Хьанчи гӀулдина берцина хӀумераллу вукеллу жинца жиндегу абунила, хьаб къалма догӀур лъикӀ батани, хьав чиясулъ батилила. Ай хьас хвасара хӀуьлла жуха. Жинде аскур шарамаца кверги бурхни дингу хӀурмат кхатван лос жиндир. Кутакалда. Жинца абуна цинги, Аллахас хьакила, хьасутлъи я лъикӀ батичӀун хьадина хьайбатав чиясулъха, хьазутлъа лъикӀ батуларилаха. Хьав кӀана цинги Сухайл бин Амр. Хьавги хату, исламо тӀе вачӀарну хӀемеца жига капур чу вукӀаруха. Хьав вукӀанилавха. ХӀедина бжуккула хьав СаӀд бин ӀубадатӀил, гъозу хвасар хьавзеанха, дина гъозу кун вукӀару, радияллаху таала анху ассу. Хьанчи хьагӀараса, ол ансарияв дураса, накхе, Мадинал дешанила, Мадинал дешадан чинтлица цебеги бицанха, гъуб тӀоцци авараг удан чӀаралдасаки, анцӀила кӀио чу вукӀару. Гъозу гъуба кутакалда даӀват киябун киса киба тӀивитӀум кӀана ислам. ХӀемехаца хӀеб уже кӀи аблеб авараг удан ки чӀон гъулев лъабкъо анцӀила лъабгу бихинчи кӀио чӀуядин хьа накхе инагу, накхе гъурышун хадусан, хьалав къураши кхагрор чӀун, кутакалда букӀаралдасаки захир хьабун яз ислам гъубаха. Киса кибегу. Баянгу, явнагу, исламаллу бицинеги киса кибегу хьаз гъуба башу хьанила. Хьаз Мадиналдаха. Хьанчи Амр бин Жамухь ила чу вукӀан гъо Мадиналда. ХӀебгу Бану Саламатил авра изу цу тухумаллул, изу цу кьибилаллул, гъо шу вукӀанав бетӀерха. Узул цевекхан жиги ас ислам вукӀинчӀила босун. Хьасу вас хьас вукӀанила босун ислам. МуӀаз бин Амрицаха. Хьанчи хьав Амр алавчи ясуха, Амр бин Жамухьил вукӀанила рукъу кханч. Кхоршол хьабураб жинде Манатила цӀаргибгиха. Гъуда цари хьайваналги кхолеб, гъовцо Къурашия цавлев кӀаратилан. Къурбан Ӏад диллина ха гӀоза дийца, Аллахьас тӀехь гӀалхьезарг гӀоза ца вогӀу, кхоллалуш, шиб гӀаблу, хьаз кӀудуг гӀаблу, хьаз кӀудуг гӀаблу ха. Иса Мусара гӀолакх хабира кӀаранила. МуӀаз бин Джабалги, цинги хӀесу жиндирку хӀев Ӏамирил вас, цинги МуӀазги, МуӀаз бин Джабалги, динго МуӀазил вас Ӏамирги, хӀав Ӏамирил вас МуӀазги, дилан гӀолакх хабира кӀаранила, къассиме хаца, инеги ун, усовро къоса къватӀивеги баккхун, Муссур калде, алгӀуз найжас, жу бали бакӀатле, рехханилоз кӀалвуртӀли хӀа кханчусул. Радава кхармаца бати чӀило Ӏамри довха. Цинги рикӀварила гваккханло къватӀуй, аб кибела араб, лицала араб лекемха. Балайзе батанло, сто батара мет, со багӀу муссур кида батида, чурузе чуру накхиба чӀанило, со хьуннило гӀоба кӀиявли сур дуалъки. ХӀедингу тӀаде кӀанцӀу гӀолакхабаца, босу гӀоба сагун хӀедилангу рехханило муссур киди. ХӀемехаца боссе босун чуранило со бецина махьал гарун лолда, ошлу горбота хвалченги банла цу кханчаллу. Цинги абуна саб кханчалде, хӀаб мун хӀенибе муссур киди реххалогу чигижина лъаларила, дуц лъикӀлъи батани кханчитлха, дуца лъикӀлъи абуле батани, хӀеле дукха хвалченги вигира къасимунгу цӀунела ха дуцаку, абунила, хӀав чияс Ӏамрица. Цинги къасимаца рачӀанло цӀидасанги босанила гӀоб, гӀоб горбота бамкӀар хвалченги босанила гӀодаса, гӀобги босанила, рехханила хӀединго гӀобе, гӀоб жугьутӀи жанибе, цу хьавзаллубе, Бану Саламат гӀоб кьибилалъ хьавзаллу жаниб гӀоб муссур бакӀарлуьбкӀар, нажас бакӀарлуьбкӀарха. ХӀилдаго аскоб хвараб хӀойги лъунила, хӀеб кханчалда аскобха. ХӀанчу ваккхарамаца бати чӀило со балаханила, балаханила, батанила. Цинги гӀо буста гӀоба биххарамаца хӀойгун ца даккхоба речӀчӀун, хӀемегӀаца дахьаб, жиндирго бугелъ гӀобги тун жиндирго тухумал даско вачӀанила хӀав, жиндирго тухумал со ислам босарогун гаргаданила хӀав. Уже бичӀчӀунха, гӀоб жо, раски гуреб жо, кӀин гӀо бичӀчӀине гьал гӀолакхабаца со бичӀчӀине гьабулаб кӀараб жо гуцинги. ХӀаски босанила исламха. Гьала хӀав Ӏамр бин Жамухь хӀезу куца векханасха. ХӀанчу хӀелда хадуб, хӀеле-хӀелениб уже Мадиналда, уже аварагас, саллаллаху алейхи ва саллям, гӀуртӀбакки хьадурана, кинабго асхьабзабазеги, жиндигоги, хӀедилан гӀоба исламги тӀебитӀана, хӀемагӀаца амру гьабуна аварагас, саллаллаху алейхи ва салламас, Маккалда ругел асхьабзабаде Мадиналде хӀижра гьабейла абун. Илъеги сабаб, уже хӀемеха цо амру гьабиялъе, гӀо Къурайшията, уже гӀо лъара мехаца аварагас къотӀи гьабун кӀи Мадиналъу ахӀлугун, а гӀо Мадиналъу абукӀан кутакалда рагӀизе махщелуги чай, рагӀу кхабрукӀанул. ХӀемехаца дагьал гитлан ло церер кӀаралца асхьабзалзе зарал гьабизе, Маккалда хутӀар асхьабзалзе ха. Цебе букӀинчӀеласаги вообще гӀо гӀуздегӀ рагӀизе, рикӀваризеги зарал гьабизе гитланила гӀол. ХӀен, хӀемеца цинги, гӀоло диланго церего хьадлан гӀазабги хӀезе тлунила, гӀо гӀазаб хьехьезе кӀвечӀе чангиял цоцоялха, гӀо асхьабзалзул кабурзе цин кабурлъанила. Доба гӀо гӀазаб хьехьезе кӀвечӀунха, нахърустанила, хӀедина гӀо шиблъана, цоцо вообще Маккалдаса тӀурана. ХӀедина положение бу кӀемеца аварагасте зигардана асхьабзаби, радияллаху анхум аджмаин, изну гьарана аварагаса са хӀижра гьабизе, къватӀира раккхизе, раккхине. Гьаб именно хӀижра Мадиналдила гураз абулабги гьаниб жигиха. Ботла рабатле жиде изну тле хӀижраха, хӀижра буха, ботла ватӀан тун, дин цӀунун жинго ватӀан тун ин ботла рабакӀатлиха. Изну тлейла абуна аварагасте, саллаллаху алейхи ва саллям, гӀоз гьаб Макка тезе жидица, гьаб кутака захӀмат вугиланиб. ХӀанчи авараг чанго къвал чӀан гӀозе изнуги тле чӀугун. Хаду аварагаса абун гӀозде, жинда биххиза бунила, нужеца хӀижра гьабизе бакӀал. ХӀеб бугила, раски жо бижунара ратӀл буге бакӀал, песок буге бакӀалха. Песок буге бакӀал, чамасагал гъутӀбигир буге бакӀал, киса кирего кӀиго муьруца, вулканический муьрулха, вулкан жани рес бугил, дина муьруца сверун кура бакӀ бугила хӀебха. Абунила аварага, саллаллаху алейхи ва саллям, гӀозде. ХӀебакӀатле, биххиза буна жинде хӀебха. ХӀанчи гӀос хадуги абулабгу, хӀеб жинда биххиза мукӀаланила саратила абра бакӀал, гьаб саратила абра бакӀал равна, вообще гӀарабаз дубабгу бишшун цу кӀудия мегӀер буке бакӀалха. Жинде биххиза мукӀаране хӀенибе нойца хӀижра гьабилин абун, жинца хӀебги къабул гьабиланла, хӀеб цӀакъаб ликӀа бакӀ бугил хӀебгила абун аварагасха, хӀеб саратила абуле бакӀал. Ну, хӀебакӀ биххиза бунила, хӀебги абунила Ясриб, Мадинаха, хӀеб бугила. Цинги, Раккхана къотӀира асхьабзаби рухху цаги холагуха. Раккхана хӀинири. ХӀиниб цинга батӀа-батӀа риваят хӀуругу аварагас гӀуз де абураб. Цо абулабго, диланго жинда матлит биххана. Диланго чамасагар гъутӀвилуги бакӀал. Жинда гъуб кана Ямамат ялъуни Хьаджарил абра горуталха, батилла кана. ХӀеб жинде матлил имина чамасагар цӀура бакӀа биххизавра кӀабугуанила гъуб Мадина Ясрибха, бугуанилевха. ХӀедилан раккханил асхьабзаби къотӀири. ХӀи уже аварагас, саллаллаху алейхи ва салламас, хӀиджра хӀабунха, хӀиджра хӀабун. ХӀанчи? ХӀиджра хӀабизе хьал къотӀираккхина кинаго асхьабза, хӀанчу асхьабзат лукӀана заифал, мискинал чай рукӀана, бечедал чай рукӀана. Узорт, бечедал рукӀана, мискинал рукӀана, да, цо къуват вуги лукӀана, заифал рукӀана, гъури гъу Мадиналде, Маккалзе инелде аварагас вацлира гӀизабунла гъузда. ХӀанчу гъу итак рукӀиндаха, Маккалде ваца рукӀинду диналъо цо, цуцат цо вацли хӀабунила гъузул, мисалли кӀикӀиязулха. ГӀемерисалги заифал къуватаста, мискинал бечедаса тӀаккъанла аварагас хьази бихьалли букӀинаха, мискинаса заифаса къуватаста лъунха. ХӀедилан хӀагъал ритӀилел дегъул Маккалдаса гъус мухӀаджируна даха хӀиджра хӀабула асхьабза дортлоб гъушиб хӀабунила. Вацлира гӀанна сунда, хьакъ абжуалда чӀиялдаги цуцазе кумек хӀадешка хӀабиялдаги. Абу Бакар асхьабасаги, ГӀумар асхьабасаги гьуртло вацлира гӀайна бунила. Цинги ХӀамзат асхьабасаги, Зайд ибн Хьарисатдаги гьуртло вацлира гӀайна бунила. Цуцазе хавацаллун гьарунила. Цинги ГӀусман асхьабасаги, ГӀабдуррахьман ибн ГӀавфи дуртло цинги вацлира хӀабунила. Зубайр ибн ГӀавамидаги, Ибн МасгӀудаги гьуртло вацлира гӀайна бунила. Цинги ГӀубадат бинул Хьарисидаги, Билал асхьабасаги гьуртло гӀайна бунила. МусгӀаб бин ГӀумаридаги, СагӀд бин Аби Ваккъасида хӀабунила хӀедингу Абу ГӀубадат бину Жаррахьидаги, Салимидаги хӀабунила, хӀедингу СагӀид бину Зайдидаги, ТӀалхьат бину ГӀубайдиллахьидаги хӀабунила. Жиндагуги Ӏали асхьабасаги гӀайна бунила. Аварагас, саллаллаху алейхи ва саллам, вацлиха. Аварагас абунила Ӏали асхьабасе, мун рази вуги вишила, дун дур вацлун вукӀини. Ӏали асхьабас абунила вукӀила, я Аллахьас Расул, жу рази вукӀила. Цинга аварагас Ӏали асхьабасе абула, мун жиндир вац вуго хӀаб дуниялдаги, гъуб дуниялдаги. ХӀедиланги абун, хӀагӀадилан, цуцат хӀагӀадинги абун, нухаллунла аварагас улха, саллаллаху алейхи ва саллам, асхьабзаби. ХӀедилан вацли рагӀина биялъул живго Зайд ибн Хьарисатица буго, радияллаху тагӀала гӀанху, ас бицуна, гъу ХӀамзат асхьабасул даги хӀасаги гьуртло букӀинда вацли рагӀинда тамуха. ХӀамзат асхьабасул яс жиндир вацасу ясигила абунила Зайдица. Гъу маьӀна букӀан лосу аварагас жив вацлун хӀавнила ХӀамзат асхьабасуха. ХӀелки тӀуритӀила абула гъудила гъуза цуцат гьуртлоха цо гъу вацли рагӀина абунила абураха. ХӀанчи, хӀали хӀав Зайд ибн Хьарисат, хӀав гила тӀоццив весив, хӀели леб именно Маккалдаса къватӀире раккхарал мухӀаджируназул хӀагӀаб хӀиджра хӀабун хӀезутлавши тӀоццив къватӀив ваккхар вугуха. ХӀав гила Зайд ибн Хьарисат. ТӀоццив ялъу маьӀна буго именно аварагаса аскуса раккхаравха. ХӀанчи Абу Саламат, ГӀабдулла бину ГӀабдул Асад ал-Махзуми, хӀав Абу Саламатха. ХӀакъикъатада унго-унго кийца севей Мадиналде шора хӀав вугила, амма хӀав аварагас аскул кӀинчӀила именно гъули гъул дилан вацли цуцат кирайна мурид аратлав кӀинчӀила хӀав. ХӀав вукӀанла Эфиопиялда Абу Саламатха, Эфиопиялде хӀиджра бун ункъару. Нахъе Эфиопас вачӀара меца гъуб къавмал жиндиго къавма цӀидасан жиндо зарал хӀабулаги букӀун. ЦӀидасан Эфиопиялде нахъе инаго гъули гъуб тӀоцциби аварагасухъе рачӀар 12 Мадиналъу агьлу. Гъубра хабар гӀанила аста. ХӀадилан 12 чи исламги босун Мадиналде нахъе инар вугила. ХӀасу цинги Умму Саламат, хӀасу хъизан, хӀасу цо васки ха цадахъ, лимерги. Гъугун цадахъ Мадиналде ини, хӀаб гужиги хӀали хӀаб хӀиджра хӀабилелдего, лав асхӀабзад хӀиджра хӀабилелдего, гъугун цадахъ Мадиналде ини, Къасимиха цас эркелан кьолонила вараниги, гъу паланкин, гъу палаткаха варана тӀа чӀужугӀадан жан рекӀина хӀабулиб. Гъубги хӀабунила, квачӀана лимерги лъун гъу Умму Саламатги яханила тӀаде. Инаго Умму Саламатил къавмалда вихханилав ина. ТӀадегира чӀун Умму Саламатил гъуй чӀужугӀалъу къавмалдаха. Виххара меца абунила, дуца-дуцаго бугилаха жал тӀамула дуда тӀад жедеца квершел хӀабизе. Данде гӀусситлун абунила. Мун жедер гьалмагълъун тлун кӀанла хьаллий гӀулу, хӀай жедер къавмалдаса яс дуца ячиналъ гӀулуха. Цинги хӀай дуца цадахъ ячунарила. Жедеца дуда гъубжу хӀабизеб гила. ХӀаб лимергун цадахъ хӀай жедеца ячуна гила хӀаниху. ХӀай дица, жедеца цадахъ дуда ячалра амула хӀасде. Гъубги рагӀун хьасу къалма чӀанила. Цинги жеде ца жедерго къамалъучи нужи даску туарлаки абун, гьесу лъимерги нужи даску туарлаки абун, гъой, гьасу къамал гъой Умму Саламатикха, эбелалъукха лъимерги баккхула. Гьарна гьаб лъимерги, Абу Саламатги гьагъал Мадиналъу агьлугун цада гъол улна Мадиналди, гьавкӀун Мадиналдах. Гьай, жиниго къамаду кьуйкӀуна, Аллас вижа шияб къойл. КъватӀи яккхун, цо соманила гьалха гьадилан гьагъая, радал къватӀи яккхун къасил хӀизан гӀутун, сахаб соналъ, гьагъа дилан кӀанлай. Лъимерги, руссасадга тӀаггахьюнха, радияллаху таала анхьа, Умму Саламат. Цинги цо аллул тухумалца чиясца виххун ракӀги бухьун, къамалде абунила, гьай чӀужугӀадун ракӀ бухьварачила, иччайла гьай, жиниго руссасте аскуйха. Гьагъа дилан кам иччанила гьайха. Иччанила гьай, руссасте аскуй, гъоб лъимер, гьаб къамалъу хани букӀара. Маккалдаг гъов-гъов векки унха. Лъимер руссацаха умукӀунечу. Гьаб, гьав Абу Саламатил къамалда цадакъ букӀунго лъимер хани Маккалдаг уха. Гъоб лъимерги кьунла лъукхи. Гьанчи яккханлай къватӀи. Раяккханлай къватӀи, къачӀан жигуха, рост Мадиналдалъ давгу. КъватӀи гьадлан анила гьай, гӀаданчи цадакъ кечӀунха. ТанӀим. ТанӀималде ТанӀим вуго хагъа шиб. Агъа, Ибрагьим аварагас чаккху-кхура бакӀалха, ИсмаӀил аварагас вакӀатл. Маккалдаса чамал километр рикӀкӀад вуги бакӀалха. Дувадан чӀван лаьцна хӀалда ГӀусман бину ТӀалхьатил абручи. ГьавкӀана, гъо КаӀбалъу нуцӀил кӀулал жин кхругучиха, гъо цӀун вукӀуна кӀарчи, ну, жиги кабурчиха. Гьав чӀван лалда данд. Хьасса абун лацинги хӀалде, мун киенайл. Хьалха абун ле хӀаде хӀадин, гӀушивалде инавгила, инайгила. Мадиналдеха. Гьав вачӀан лолъу варани кунха. Къубалде швезиан, Къубалде, Къуба бухужи Мадиналд, гьанчи уже Мадиналд, жингук Мадиналд аскокӀар. Росу гъойшармеца цинги, гьанчи айла мун дургу, бетӀанчеса аскойла кем, итӀанило сойха. ХӀалла абулабгу, цинги хӀай Умму Саламат радияллаху таала анхьа, жинта хӀав ГӀусман бину ТӀалхьат хӀадино чу вихьичӀила, сапаралда цадаккха вад укӀаруха. ХӀаллу баян хӀабулабгу ас гъуб, вообще цо яххьас цӀунараб куцалъуха. ХӀанчи Маккалдаса, пустиналдасан 500 километралъ, инеккани, жигу-жигу чӀужугӀадан лъимергун цадаккха. ХӀалла жинца губицунабгу, хӀагъа жидан чӀварамеца, мун киенала абунла. Жинго росасухъел амна жинца, хӀавги кабурчиха жиги. Цинги дуда сах шиулев гечӀила лаб лъимергуна, ца жинда сах бетӀеран алавгила амна жинца. Цинги жинца му тевларила Аллас хьакила ки аму варан яллу чӀолукъ жоги кун гьагъаб чӀолукъ жоги цӀан тланилов цеве-цеве, цо сурдубан кьижизе, цинги цо кьижизе гьадин ният карамецаха, хӀухвакхизе чӀолумеца гъу варани кӀусиза булан лоз, жирештинигӀан шулаги гьабулан лоз цо вараниха. Жирештара мехаца, Бачинег вачу добян гъо тӀодор кьобги бухьунала дове гӀанги ун жиндаса вегизеги векулан ло. ХӀагъа кабурчиха, хӀемехаца. ХӀагъа диланги абун, хӀагъа яххьги цӀунун хӀагъа учи, ай Умму Саламат шуьзамигуха, дугӀуе гӀусха, Мадиналдиха. ХӀеб кьисак хӀума вазул, хӀедилан рачӀинагу, хӀиджра хӀабула мехацаха. ХӀезаго хадур. ХӀайигила цинги, вообще, жиго-жиго хӀиджра хӀабун тӀоццие Мадиналда ячӀаре гӀадан, асхьабха. Жиго-жиго ячӀареха, жиго ячӀинахай, цадакъ росги гьечӀугун. ХӀайигила тӀоццие ячӀаре. Хаду цинги, Ӏамар бин Ясирги шуанила Мадиналде, хӀединго Билалги шуанила, СаӀдги шуанила, адан цуада хадура келан, шуанила халури. Адлан цо къокъа, цо къокъа хӀадилан кӀябун шуанила цадакъ гъуби. ГӀумар асхьабги вачӀанила, хӀедиланго ГӀаяш бину Аби РабиӀатги вачӀанила, 40 рекӀарогун цадакъ гъуви. Гьишам бину ГӀасги вачӀанила, хӀединго, гъов Гьишам бину ГӀасица ГӀумар асхьабас деб кӀумго, радияллаху таала анху, цадакъ хӀиджралъ ваккхинла абун. Цинги хӀадиадна пулана бакӀалъ данчӀвалла гиб кӀунго абун ГӀумар асхьабгун цадакъа. ГьавӀ Гьишам бин ГӀас ине вукӀингилъан, къамалда гӀусугилъан гӀозол жану тӀамуго, гьадин ГӀумар асхьаб жуго унугу. Гьанжи ГӀали асхьабас вицунагу, радияллаху таала анхӀу, цо гӀаги чи жинда гьижра гьабуро лъаларила Мадина, Маккалда саха вахчун унгуругунха. ЦӀакъ къамал сай вахчун цо хьо ГӀумар асхьаб хутӀизеан, радияллаху таала анхӀу. Гьижра гьабизе ракӀалде ккара мехаца, бан чӀор бутӀгун, гьитӀинаб гӀуб хеч, капив, гьанибги бан, баккхун хвалченгун, Ва чӀанила гьев, агӀа, гӀол гведик кӀанира гӀол жуаллу, а жуалзу, къурайшиязу. Гьабал гӀоза ца вегиччун, гӀоза цинги гӀориххара мехаца, гӀоза ца вегиччун хьасса абунила, ой, вачӀидаг, цин тӀаваф абун, кхоба какман тлун хатуз гӀоза ца вегиччун абунила шив чувкуниги. Жиндир эбел гӀодизе ботларав. Цинги жиндир лъимал ятимлъизе ботларав. Гьединго цинги чӀужу къоравлъизе ботларав. Чи, хьалела жу хӀижралъиъна вукӀила, гьада биххизе кӀамун цуй тӀина гохь биххизабла, гьагӀал дина кхио чӀайла, кӀолучиха. ХӀибакӀатле. ХӀидиланге гӀузе кӀалги къон кхана къватӀуе цо хьагичу са хадуги вачӀин чӀилха. Абулавку Ӏали асхьабас, радияллаху таӀала анхӀу, асха. Хьанчи, хьал гӀоре хӀижра лъачӀарамаца, уже Мадинал тӀарамаца Абу Жахалги, хьасул вац Хьарисги ха, рачӀанила Мадинал тӀе. Маккал даса уже хьал, ну, авараг жиги Маккал дугал асхьабзавац хӀижра хьабурамаца ха. Ав кӀалхазитлан гӀоре Мадинал рачӀанца Ӏаяш бину Аби РабиӀакун. Ӏаяш вугила хьазул эбел цадаккха вац Абу Жахал ха. Хьав Хишамилги, Хьарисилги ха. Хьевгун кӀалханила хьал, аз абу, хьанча се хабар бицунаг гол хьав, мун эбелалле, эбел цадаккха вацле хазо, эбелалле мун бишун, отлуле гугу бишун гов, бишун гов эбелалле тӀина вас гугу, бишун тӀина гугу гу хьав Ӏаяш ха, радияллаху таӀала анхӀу, гой хӀижрабун арав. Хьаз бицунаг гванчи дур эбел чӀунигила, жинца бетӀер чуризе хӀечӀин, Цинги жий бакъулъ гиччӀуни кӀинегин, жий радутлъеги ина хӀечӀин, мун жинда виххун гуругун, мун накхе вачӀун гуругун ха. Цинги дуца хӀе босара динал да жанибги буго гурила, эбелин суй лъикӀлъи хӀабзи кколла абун ха. ХӀа дилан кем харуй цанла кӀеца Абу Жахалцаги, хӀа Хьарисцаги асиха, вацаси. ХӀанчу гӀоб гӀо дилан гӀоб эбелаллу хӀаз бицара мехаца, дилан йигила эбеллаки абун гӀоб ракӀ тӀеренлъун, эбелла ракӀ бухьун, ният кан асваза цадах. Цинги къотӀиги абун лазде, Жу вачӀина цадахъ, амма дуца нойца де къотӀитле, жу берцилангоги тезе, эбелги йиххун, накхеги жу вачӀина. Озги къотӀи босанла дуй раски хӀабиларила. ХӀанчи хӀадилан, о къотӀиги босун, уже къватӀив Ӏаяш ваккхина тларамец Ӏумар асхьаб вачӀан лосте. Абунли Ӏумар асхьаб, озде хостеха, Мун питналда кезавзе курун хӀезе тӀокӀи батӀа жо ботлунечӀо, мун цӀун хӀелкӀедас хӀез мун гуккхулавку. Аллахас хьаки, хӀе дур эбелалъки бетӀер халеб, нацӀаллалъу ботӀо дакиран ботӀо, хӀе, нацӀаца хӀелле зарал хӀабура меца, хӀе меца халебелъ бетӀер чурзеки чурулеб. Цинги, о маккалъу, о баӀари, хӀехезе кӀочӀе меца, радутлъеги уне эбел, дуцелъу ургӀелабги, унгелеза цадахъ. Абун лехьасха. ХӀанчи хьац Ӏаяшица вугу Ӏумар асхьаб, жинца эбелал техун лъикӀлъиги хӀабилила, хӀеда виххизе кӀинила, жиндирени боцӀцӀималги хутӀ мугила. ХӀебги бос инила жу. Ӏумар асхьаб саблогу, жин кхабуги боцӀцӀималги башта бос хӀела туйку, унгела маккалде. Аблогу Ӏаяшиде. Анилов. ХӀанчи инагоги, мун батани уна, ин чӀого мун чӀолават хӀичӀони, хьаса аблогу хьалаб жиндир цо къувата хӀа варани боси цадахъ. Дуда биххарагу чувствовать хӀабурагу хӀез дуй хиянат хӀеблог кӀин рекӀун хӀалдагун, хӀелзу хӀел варана дурада хадурги гӀор хӀеди мухассарлъил хӀабаьӀги бачи цадахъил абунила. Отказ амули гӀудассаки. ХӀанчи ракханна къватӀире Мадина тарабгу, речӀун адгун вухханла гӀузу. КӀияцаку. Мадина тарабгу вуххинеги вухху вачанла дуй, вачинеги вачун жану тӀамулла дуа. Дове шуарамаца цинги чӀухьун кӀалхадатлуанла къурашияци. Валейла жедеца жедерку вац, унгӀо вегун, ладинага накхи вачана нужен лагарлъи унгӀо регун, ладина жедеца хьадужу хӀабел гӀузи, эб исамусара нужерку лагар вачазела амула Абу Жахал цаги авкӀияцагуха. ХӀедиланги абун жану тӀамула зав, хӀа, хӀадилан довеги вачунха. Жану тӀамула хаду, ав Халид асхьабасул вац вукӀана Валид, радияллаху таӀала анхӀу, Халид асхьабаса цебежинца ислам осарав, хӀес хвасар хӀавлагӀу васа. ХӀебакӀат жану тӀамус хӀес хвасар хӀавлагӀу, хаду цин хвасарлъул хо васа, хӀадилан цинги ошиба мукӀуна. ХӀав Ӏаяшица цинги лъабавлеги чиги вукӀуна кумек хӀабуро, цадахъ вукӀар хӀазиха хӀав кхвези, хӀадинав дуй вачини. Маккалде хӀав хӀедун вукӀуна Ӏаяш, жу абатла ворчӀани хӀагӀав лъабавлучи жин, хӀав жу кхвези, жу вуххина кумек жин цо чӀвазе вукӀила. Цинги, гӀо хвасарлъара мехаца, хӀалав ама гӀо лъабавласе кумек хӀаручаз исламусу мукӀун уже, Ӏаяш да лъалару. Ӏаяш да лъалару, гӀудан чӀвармаца Ӏаяшца чӀвалло. Лазе лъачӀунха. Цинги рещтанилу аят. Аллас, бисмиллахир рахманир рахим. «Ва ма кана ли муъминин ан якътула муъминан илла хатаа. Ай, бехӀуллалла муъминчас, муъминчи чӀвазе цу хатӀа кхун мекъса кхун курун, мекъса кхун чӀван унаш хачес кхун чи. Ай, хьасул Аллас виччина вуг, хьасул кхан мекъса кхун хадин чӀван лехо лъазе лъачӀун вуха. Хьав Ӏайшида сахан, радияллаху таӀала анху. Гъов Хишам бин Абил Ӏаски, или вуго Ӏайяш бин Абил Ӏалавки кӀийогу хасар хьавла. ХӀа Валидицаги. ХӀанчу уже Бадралъул гъазават, гӀури гӀулги гочунги маца Валид кхола пленалъ. ХӀанчу пленалъ куразу къотӀибгун аварга сабун, Ӏагаллал гӀуричун русси. Халид асхьабги цогиге хьав, цогиге вац Халидлги рачӀуна хьав вичун усси. Валид вичун усси, хьав восулаза вичун. Маккал де швара меца дубак ацинги ислам восулас, возда гирагӀну шахадат витӀула хьав. Валидица. Цинги хьаз абула, дуца гӀо баггуьхьа кишайла ислам восичӀеб. Жидица дукха хабгушина боцӀи матлази киларон гур, жидица хӀенугу тилан гурила. Валидица абула цинги, жу хӀинкъанила, жинца гӀоба ислам восин шахадат захир хаби, жу цо хӀинкъунаб асиллудаса хӀинкъун жинца лаккелебин. ГӀоба гӀудин вугимаца ислам восани, гӀо хасар хьавлеллуха, хӀедилан тункӀана жинца гӀоба. Цинги цогиги бусур бавзе нужере боцӀи малшезе ялле гӀуги. ХӀедиланки жинца гӀоба боситӀла шахадат, битӀила шахадат лабуса. Хьав хьалав кӀиогу хьавцин Валидиса хасар хьавлу гӀужан тӀам рукӀалусаха. Дилан ошив хьабун хӀиджра, хӀединал къисаби кхул хӀезул, хӀев Сухайбги цогиги. ХӀединго гӀолегӀо Салим нетлеца абуро. ХӀевги авараг жиги гӀове хӀиджра хьаблед, хӀески хӀиджра хьабуна, саллаллаху алейхи ва саллам, хьаблед цебе гӀове гӀошивалди, хьаб Мадиналдиха, хьав Салимица хьав цинги кӀудияв, хьав Ӏалимчи вукӀуна, бишун аваргаса сан Ӏилму шаруги вукӀунав. Ю хӀиджра хьабуна арамеца киназигу имамлъиги хьабула хӀес. ХӀатта гӀолу чӀахӀи-чӀахӀи асхьабзаби Ӏумар асхьабатал ругуни гура, гӀузеги имамлъи хьабула Ӏумар асхьабаски кутакат веццулу чукӀана Салим, Ӏилму вуги чукӀана, кутакат Ӏилму вуги чиха. ВукӀана хьав, ГъазватулЯмамат хадумет лебачӀине буго Аллас кхуматани, хьани бачӀине шавару. Уже авараг цевеса ун хадусан, хӀерсиккхан гӀо Мусалиматул Казабила абуро, гӀо чижу авараг ле чӀарамец гӀусте данде хьабуро гъазават вукӀана эмирал, чӀахӀи-чӀахӀи асхьабзаб чӀара гъазават хьайбакӀат лав Салим шахӀидлуха гӀо. ХӀедина хӀески хьабула хӀениби, гӀушиб, хӀиджра. Сухайбицаги хьабула. ХӀиджра, Сухайб, амма хьалав Сухайб асхьабха, радияллаху таӀала анху, аварагаса хадуб кхола хьасу хӀиджра. Хьас букӀуна къотӀи абун, аварагаккун цадакъ къватӀе ваккхинеха, саллаллаху алейхи ва саллам, цадакъ, Абу Бакрагун цадакъиха. О, авараги хьав Абу Бакр асхьабги къватӀе раккхуна мехаца, Абу Бакр витӀула, о, хех хабунла къватӀе къасимац къватӀе раккхине каро, хьаста хадур, ритӀула, аварагас, саллаллаху алейхи ва саллам, Абу Бакр асхьаб хьав как вала ватула. КӀиябли гуйтӀула, кӀиябли как вала ватула, хӀедилан кӀияб цинги хутӀула хьанив авараг уна хӀиджра хьабунха. Хьав Сухайб, хьастацин хаду кхулаха хӀиджра хьабун инеха. ХӀанчи хьав хӀиджра хьабунав инагу, къамат виччала вукӀунару хьав. Хьас абула цинги жив виччайла. Жиндир Ӏемера боцӀимал вугила. Хьас дагилхьала бечада чукӀунавха. Жинца хӀеб кинабгу, хӀеб кинабгу нужей кьелил. Жив виччайла абулас. БатӀа-батӀа къисаб ругу хьазу карам, ну, су цого бугу хьагӀаб именно боцӀималалъух виччала вузуха. Хужу рагӀарамеца аварагас абула цинги, саллаллаху алейхи ва салламас, кутакаб хайр бугеб даран хьабунила хадуца, я Сухайб. Кинабгу боцӀимал дузеги кьун жугу ворчӀун вачӀунха, хьануйха. ХӀанчев, Ӏумар асхьабас абула вуго, радияллаху таӀала анху, асха, хьав Сухайбити, хьадинго хирияв асхьаб вукӀанав, хӀанчо тӀог цӀарха кьола жидерго чияс вуге лъимер, мисал, цо лъимер цӀар кьола, мисалалле, Ахьмадила цӀар бугуна, Абу Ахьмадила, мисалалле, ха. Ӏумар асхьаб сабо цинги ду хӀеб тӀог цӀар бугила ха, я Сухайб, амма дур я лъимал эчӀила, ду хӀеб кинила шуараб тӀог цӀар лъимал гойчӀу чияс, яхо лъималазул цӀара далун кьол гӀарабазу тӀог цӀарха. Хьаса абула, жинде аварагасго кьура бугила хӀеб цӀарха Абу Яхьяила ха. ХьавгӀу цинги чанго вукӀана асхьаб аварагас жиде лъимал хӀечӀоьнга жиде тӀог цӀар кьунаха. ХӀедино асхьабзал догӀуртла вукӀанав, радияллаху таӀала анху. Беро рукӀанла су унтун, цо къвар беро унтун рукӀанла су гӀоб охцерги чамасарга конал вукӀанила хӀав. Оцинга балар амеца цу гӀуртал цу жидкость бугеб жо берал унтарал чиясе лъикӀаб, бечӀеб къайтӀаха кванази. Гъо аварагас абун ласецин цоя бер букӀан лосу унтун дуца гьайб, чамасакал шила кванаварге бералги унтун укӀагу. Абуна сухьабити аварагасха, жинца хьас абуцин усте, жинца гьаб жинго унтичӀеб бералгун кваналавгила. Вайлъан кхадинав кепал чиги укӀун ха, радияллаху таала анху, авараг цинги хӀиманила вайлъан кхайна аварагха, саллаллаху алейхи ва саллама. ГьедиланӀ Ӏанила киналго асхьабзаби гьениса хутӀичӀила Маккалда асхьабзаби хьагӀаб къалмалъ жанир тӀамурал, ал рахсал гиран, гьединго унтарал, къватӀира раккхина рес кечӀил хутӀизанха хутӀарашина ун вукӀанила Ӏали асхьабги, Абу Бакр асхьабги, авараги хутӀизан. Йо Абу Бакр асхьабги, ски Ӏемер вукӀана изну хӀарула аварагасе, саллаллаху алейхи ва саллам, хӀиджра хӀабун къватӀи вакхи инзутлайла. Цинги аварагас хӀусте абу вукӀана, мун ӀедегӀуги Абу Бакр, Аллахас дуе, хӀалмагӀ хӀавизе бехӀула, хӀеб хӀиджралда ца къватӀи ваккхиниха. Цинги Абу Бакр асхьаб хуллунила, хӀев гӀуса абулагу авараг ватилневли абунха. Ай бичӀчӀан гӀуса жугу жиндиргу бицунаб кӀеха, нил цадаккхинаргин хӀиджралъила кӀеамха. ГӀус жингу хьадурун укӀаро цоройота далугу гӀолу хьайванацин ричанила гӀус. КӀиябгу варани или кӀигу чуха бичана Абу Бакр асхьабас, гӀудин бичӀчӀарамеца авараг жинда хӀалмагӀ укӀини укӀи бичӀчӀарамеца ха. Цо гиройота далугу жанирги тӀамун хиххун укӀанла гӀус гӀол, гӀудилан хьадурунха хьайванал къватӀира раккхиниха. ГьедиланӀ, киналго ана, чи авараг, саллаллаху алейхи ва салламаги, гьилев Абу Бакр асхьабги, раккхини къватӀира рес вугилха, Ӏали асхьабги хутӀан гьенир, гӀол заӀиф, гӀол жани тӀамра хутӀизанха, цин хутӀара гьениса Мадиналде анаха. ВалхьамдулиллахӀи раббил гӀаламин, цинги хадустаста бицнаха аварагасу хӀиджралъу, саллаллаху алейхи ва саллам.